Ar ôl yr holl ddrama wythnos diwethaf yn Strasbourg gyda gohirio a drafodaeth a'r pleidlais a T-tip, mae'r wythnos hon yn teimlo fel un eitha tawel bod ni wedi bod yn delio gyda llawer o faterion sy'n bwysig iawn i Gymru. Dyn ni wedi bod mewn cyfarfodydd a twristiaeth, enghraifft yn siarad am sut gall Gymru chwarae ran llawer mwy blaengar ar y lefel Ewropeaidd o fewn twristiaeth. A dyn ni hefyd wedi bod yn siarad am ieithoedd, yn bennaf yr iaith Gymraeg, a pa gynlluniau sydd i wella sefyllfa yr iaith Gymraeg hefyd yma yn Senedd Ewrop. Ac i ddod i'r cyfarfodydd a gwrando ac ar blas o fywyd yn y Senedd wythnos hon, mae Gethin Bennet yma. Croeso, Gethin. Diolch yn fawr. Dweud rhywbeth amdano ti dy hun o le ti'n dod, beth ti wedi bod yn gwneud? Gethin Bennet ydw i. Dwi'n newydd gorffen arholiadau hola fi yn gwneud radd yn y gyfraith a Ffrangeg ym Mhrifysgol Caerdydd. A mae dy fi haf rhydd nawr. A o'n i wir eisiau cael gweld beth mae Ewrop fel mewn practis. Ar ôl astudio gyfraith yr Undeb Ewropeaidd am flwyddyn, o'n i wir eisiau cael blas o beth sy'n mynd mlaen mewn practis. Ie. A mae'n adeg cyffroes, wrth gwrs, adeg diddorol, adeg peryglus mewn ffordd, gyda'r referendum a'r un digwydd, dyn ni ddim yn gwybod pryd yn union yng Nghymru. Ac felly, beth wyt ti wedi gweld yma o ran lle Cymru yn Ewrop? Wel, wi ond wedi bod yma rhyw 2 diwrnod mor belled ac yn barod fi wedi gweld cymaint o faint mae Ewrop yn effeithio ar Gymru, faint mae, enghraifft, deddfau, faint o effaith maen nhw'n cael ar Cymru. A hefyd oedd e'n gret i weld chi'n sefyll lan am Cymru yn pwyllgor diwylliant a siarad am iaith Gymraeg a pa mor bwysig yw e. A fi credu mae pobl getre ddim yn deall cymaint am Ewrop a faint o effaith mae fe wir yn ei gael. Na, dwi'n cytuno. Ac ti wedi astudio y gyfraith, felly ti'n gwybod llawer am y deddfwriaeth ac yn y blaen. Wyt ti'n credu gallai ti ddefnyddio yr holl brofiad yn gweithio yn y Senedd neu yn y Comisiwn ym Mrwsel yn y dyfodol? Wel, cyn dod yma wythnos hyn, o'n i'n meddwl bod fi'n gwybod beth o'n i eisiau gwneud. O'n i'n meddwl, cyfreithiwr i'r swyddi fi, ond ar ôl hyn, fi'n credu falle bod fi ail feddwl a falle ystyried swydd mewn yn Ewrop a'r Undeb Ewropeaidd, achos hyd yn oed mewn 2 diwrnod fi wedi gweld faint o pethau fi wedi dysgu yn yr prifysgol sy'n cael ei ddefnyddio fan hyn yn y Senedd. Ac yn sicr mae angen llawer mwy o bobl ifanc o Gymru yma yn cyfrannu at adeiladu Ewrop y dyfodol. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr i chi, diolch.